tere tulemast meie raamatu podcasti. Kuidas see lõppes? Meie oleme raamatutotsid. Vup, vup. Miks me oleme sellised? Nagu, ma ei oska kirjeldada teistele inimestele, mis meie probleem on. Being too smart, hot, funny. Your pick, baby. Tere tulemast, sõbrad. Tere tulemast. Kuna täna on emakeelepäev ja üldsegi on Eesti Raamatu aasta, siis nagu eelmisest osast teada saite, meie selle raamat on Kaarnapuu, mille me just mõlemad hiljuti lõpetasime. Mina neljapäeva öösel. Hiljuti minu puhul tähendab, no nüüdseks tegelikult juba mingi tund aega tagasi, aga Oh, wow, tund aega tagasi. suhteliselt siuke viimase hetke. Ja mina alustasin sellega neljapäeva õhtul peale enda tööpäeva ja täiesti siiralt ei suutnud käest ära panna, nii et lugesin mingi 12:30 või midagi sellist. Lõpetasin ja olin lihtsalt nagu mingi oh my god. Nagu ma ei teadnud, et Eestis selliseid asju tehakse. Ja mina lugesin või lõpetasin nüüd siis umbes tund aega tagasi. Enne seda ma olin mingi täis biomeigis ja actually nagu gorgeous ja siis praegu ma olen selline. Sest et #crybaby. Me lugesime viimast 2 lehte nii, et ma konkreetselt hoidsin Itil käest kinni, sest mina teadsin, mis tulemas on. Ja siis ma näen, kuidas ta silmad vaikselt klaasistuvad ja ta on lihtsalt nagu mingi ei. Ja siis ta loeb ja siis peatükk saab läbi ja tegeleb järgmise lehe ja seal on ainult epiloog ja ta lihtsalt paneb selle raamatu korra käest ära ja on nagu ei, võtab tagasi, me oleme koos selle epiloogi ära ja siis tuleb ja pisarad ja ma olen lihtsalt, ma tean, ma tundsin seda ka. Kogu mu ülejäänud pere, kes seal läheduse siipardas, siis vaatasid mind nagu mingit problemaatilist inimest. Lihtsalt raputasid pead, mis siis nüüd on? Ja mina olin seal kõrval. Te ei saa aru praegu, mis just juhtus. Ma tahan lihtsalt ise öelda vahemärkuseks, et mina lugesin samal ajal enne The Charlie Methodit, shout out L. Kennedy, ja ma olin samal ajal oma raamatuga nagu mingi ei! Ja see oli nii naljakas, sest et seda ei jaksanud ära kannatada, millal ma raamatu ära lõpetan. Siis ta tuli nagu veits enne, kui me siia tulime, tuli minu juurde ja siis ta lihtsalt vaatas, kuidas ma raamatut loen. Ta nagu lihtsalt vaatas mind ja siis iga kord, kui ma tegin mingi hääle, siis ta nagu, anna mulle veel midagi, ütle nagu üks lause veel, ära ütle nagu rohkem midagi, lihtsalt ma saaks aru, mis see oli. Või ta on mingi, ei, niimoodi ja ma nagu, mis see tähendab? Ütle mulle üks lause. Ja siis ma olin selle mingi kõige the most anxiety inducing moment ja siis seda on nagu mingi mine! Ma nagu mingi, sa isegi ei näe, mida ma loen, aga ma olen nõus praegu sinuga. Jah, ehk siis Kaarnapuu lugemine oli meie jaoks elamus. It was a ride. It was a ride. Shout out Grete Rõõm, nii suured südamed. Lemmik Eesti autor kindlasti hetkel, kindlasti tulevikus ei jõua ära oodata, et viimane ilmuks. Võib-olla täna juba on ilmunud, aga me hetkel veel ei tea. Ei jõua ära oodata, et teine osa tuleks, et 3. osa tuleks. Lihtsalt tõesti imeline. Nii et ma ei tea, hakkame otsast pihta. Jaa. Meie suurepärane selle kuu raamat on Kaarnapuu Grete Rõõmu poolt ja tegemist on noorte romaaniga. Ja sealt minust raamatu taga on väga hästi öeldud, et see on tempokas, müstiline ja romantiline noortelugu sõprusest, julgusest, valida oma rada ning sellest, milleks me oma kallite nimel võimelised oleme. Ja minu esimene mõte, kui ma seda raamatut lugesin, just selle mõttega, et see on noorte romaan, oli see, et see nagu erinevate elementide tasakaal oli nii hästi paigas, et mul ei tulnud kordagi seda mõtet, et see on rohkem tüdrukutele suunatud või see on rohkem nagu poistele suunatud, vaid neid kõik elemendid olid nii hästi tasakaalus, et ma täiesti vabalt nägin, et nagu kui mu vend loeks raamatuid, siis see oleks, või tegelikult ta nooremana luges raamatuid, siis ta loeks ta praegu ja see on kindlasti raamat, mida mu õde oleks huvitatud lugema, et see kuidagi see tasakaal oli nii hästi paigas. Mu õde on hetkel iupoisid faasis. Veel ei saa. aga selles suhtes, et ta ikkagist, ma arvan, oleks nõus seda lugema ja et see kuidagi
see tasakaal nende nagu elementide vahel ja kuidas need stseenid vahetusid ja kõik, see oli nii mõnusalt tehtud minu arust. Ja nagu minu ainuke mõte oli see, et noh, okei, ma olen lugenud Young Adultit küll viimaste aastate jooksul, aga see ei ole isegi Young Adult veel, sest et nad on 16, kõik siuksed beebikesed veel. Mõistus on juba natukene hakkab kuhugi suunas liikuma, aga mitte päris. Siis minu ainuke mõte oli see, et appi, kirjuta seda sama asja veel umbes 10 lehekülge, et ma ei tea, ma mingist hetkest harjusin ära sellega, et fantaasiaraamatud on umbes mingi 1800 lehekülge pikad ja siis sa loed seda nagu mingit Kalevipoega või mingit e-post muud, et ta on täpselt siukse tempoga, et ma kujutan ette, et tõesti see mingisugune 15-16 aastane, kes ei jaksa seda 1800 leheküljelist Kalevipoe e-post lugeda, et tema viitsiks ka nagu süveneda, et mina lihtsalt ise tundsin, et see oli nii ilus, mis ta praegu tegi. Räägi veel, räägi lähemalt. Ja ma lugesin mingeid kohti, ma arvan, hästi aeglaselt, sest ma lugesin, see tekitas mul nii palju emotsioone, siis ma pidin korraks settima selle emotsiooniga. Okei, ma võin nüüd edasi minna. Ja siis järgmine lause mingi, oh my god, aga siin on jälle uus emotsioon. Mingi, okay. Ma lugesin seda raamatut ja ma ei tahtnud Itile liiga palju spoilida, sest et meil on kohe peal üks raamat hetkel on ju. Ja siis mina lugesin esimesena ja tema luges teisena ja ma ei tahtnud temalt seda rõõmu ära võtta, aga ma 2 või 3 korda, ühe korra ma saatsin lihtsalt talle video, kus ma olin nagu mingi sa ei saa aru, kui õnnelik ma praegu olen. Ja siis ühe korra mingi lausega ma olin mingi või tahan seal midagi spoilida, aga ma pean selle ühe lause ette lugema, sest see on lihtsalt nii ilus. Ja siis shout out ühele mu parimale sõbrale Kaarlile, kes ei ole süke raamatute nerd nagu meie, aga kes on nõus kuulama kõike seda ja kes siis selle väga leplik. Väga leplik. Ja siis selle ühe õhtu jooksul ma saatsin siis talle kõike, mida ma oleks tahtnud öelda ja ta oli lihtsalt kogu aeg mingi aga jah, lihtsalt nii palju ilusaid mõtteid ja nii tore. Ja mis veel öelda täiskasvanute fantaasia puhul kohati on minu jaoks isegi mõnikord natuke väsitav on võib-olla see, kui rusuv kõik on, sest enamasti raamatud hakkavad juba sellest, et me oleme kaoses ja siis sa lihtsalt loed seda kaost ja, nagu mingi... Siin me jõuame kuskil poole raamatu peal kaoseni. ja, et sa nagu loed seda kaost nagu mingi 5-6 raamatut ja see ei ole ikka läbi. Et siin me oleme nagu selles, et see ei ole nii rusuv, seal on nii palju toredaid igapäeva hetki. Ja nüüd me jõuame ühe väga toreda hetkeni, milleks oli hoki. Mina tahan lihtsalt öelda, ma mingi hetk, ma ei teinud väga palju notes'e selle raamatu kohta ja Säde ütles, et tema... Aga ma lihtsalt tahan öelda, et mina olen täiesti see inimene, keda ilmselt paljud raamatufännid vihkavad, sest mina painutan oma raamatuid ja päris nagu ma olen looping ka. Igatahes mul nagu on tunne, et raamatud on lugemiseks ja see, kui ta natuke räsitud olemisega näitab, et järelikult on hea raamat olnud. Jaa, elu näinud raamat, aga ma ei ole jõudnud kunagi raamatute highlightimiseni mingil X põhjusel. Tavaliselt ilmselt ei ole ühtegi markerit läheduses. Aga lihtsalt ma tahan öelda, et kui ma oleks 16, siis mu uus book boyfriend oleks noormees nimega Kutt Kaaren. Love the name. Ja ta lihtsalt ütles nagu nii ilusaid asju, keegi ei ole kunagi mulle nii ilusaid asju öelnud. Nagu eesti keeles nagu lihtsalt kõlas nii ilusasti ja siis ma lihtsalt pidin otsima oma väiksed markerikesed välja ja see on nagu shout out to Grete Rõõm, ma esimest korda elus highlightisin oma raamatut. Mu tütar küsis, et kas see on lubatud. Ma ütlesin, see on minu enda raamat. Et siis on lubatud. Ma ütlesin, jaa, okei. Ja mina olen highlighter, mina kirjutasin ma arvan mingi 10 korda Itile seda lugedes. Säde ei saanud highlightida, sest see oli minu raamat, et ta ei tahtnud rikkuda seda. Ja ma lihtsalt mingi, ma tahaks nii väga highlightida. Ma tahaks nii väga praegu highlightida. Aga tulles siis tagasi hoki juurde, olles mõlemad väga suured ka sports romance austajad, siis see väike faktor, et nad mängisid hokit ja mitte ainult Kutt oli väga hea selles. See tegi nii rõõmsaks. Mõtlen, mu esimene note selle raamatu kohta, Kaarnapuu, hoki, romance, fantasy ja family angst. Nagu sa lihtsalt paned nagu lihtsalt head major trope'id kokku ja nagu this is nice. Ja strangers to friends, to best friends, to lovers. Ühesõnaga, kas te saate aru, et meile meeldis see raamat? Juhul, kui te ole aru saanud, obsessed. Meile meeldis see raamat. Ja see hoki nüanss oli, see oli tegelikult täiesti nagu,
selles mõttes ebavajalik, et see oli nagu täiesti random asi. jah, see oli lihtsalt kõrval See väike oli lugu. kõrvallugu ja see tegi selle loo kuidagi hästi usutavaks, et et ilmselgelt seal oli mingisugune maagia ja siuke müstika ja mingid asjad toimusid kogu Ja aeg. rivaalitsemine. Aga tegemist oli nagu talve koolivaheajaga ja 16-aastaste noortega. Ilmselgelt neil on veel mingid asjad oma elus. Näiteks üks hokimäng, mida nad iga aasta mängivad, et see oli kuidagi nagu hästi päris eluliseks tegi ja andis siukse väikse vibe'i, sest meile ikkagi meeldivad need hokid. Hokimängijad. Ja leehokit mängimas. Leehokid mängimas. See oli nagu see Emmi Hartman. ma ei kahju lihtsalt mingi Eesti raamat ja naishokimängija. Ja ta oli badass ka, nii et. ja tulles Lee juurde, siis related hard, sest et Lee oli, nagu me teame, et mina olen vanim tütar. ja lihtsalt see surve, et sa tead, selles suhtes ma ei saa ennast Leega võrrelda, sellepärast et mu vanemad ei olnud kaarnad. see ei olnud isegi naljakas. Okei, me oleme tagasi. ma ei saa ennast Leega võrrelda, sest need situatsioonid ilmselgelt olid teistsugused ja nende pere nagu varjutas väga suur trauma, aga lihtsalt see surve, mis ta endale ikkagist peale pani, et nagu mina olen vanem õde, mina olen see, kes peab vastutama, mina olen see, kes peab tegelema. Ja see nagu, ma tundsin seda nii väga enda hinges. I love you, mom and dad. aga ma lihtsalt väga nagu tundsin seda pinget ja neid mõtteid ja neid tundeid ja ma sain sellest nagu pahameelest ja vihast aru. Ja nendel hetkedel ma olin lihtsalt nagu ma olin nagu kutt, tahaks ta lihtsalt kaissu võtta. Ja lihtsalt meie uus eestikeelne lemmiksõna, kaisutama, tahaks ta kaissu võtta, nagu taaskord kutt Kaaren. Ei, vabandust. Lemmik noormees. Mul on nagu kirjutatud 3 quote'i sellest raamatust ja üks on kuti poolt ilmselgelt. Võin terve elu vaikida, kui saan teda niiviisi kaisus hoida. Swoon, laughing and giggling and kicking our feet. Täiesti lihtsalt. Mulle üldiselt ka meeldib väga lugeda esimeste armumiste kohta, sest et minu arust ka nagu mu enda kogemuse põhjal esimene armumine oli tore ja need tunded ja need mõtted ja täpselt see, kus Lee on nagu mingi, mida ma mõtlen ja kutt on nagu mingi, mis mu peas toimub, miks ma teda välja ei saa. Aga see on lihtsalt, see on nii tore ja see avastamine ja see rõõm on nii ehe ja ma võiks kogu aeg lugeda esimese nagu raamatut, kus toimub mingit sorti esimene armumine, sest see on lihtsalt nii tore. Minule hullult meeldis, et kohe räägime, vabandust, me lihtsalt ei ole nagu üldse rääkinud, millest see raamat räägib, me kohe jõuame sinna, aga ma kohe esimesest hetkest, kui ma raamatu lahti tegin, siis see on küll kaksik vaateline. Vaatenurgaline. Mõlemad vaatenurgad. Mõlema vaatenurgaline teos. Aga valdavalt, ütleme siuke 90% raamatust on kuti vaatepunktist. Ja mulle kuidagi hullult meeldis see, et see on ta küll naise poolt kirjutatud mees, ehk siis perfect. Aga see oli nii äge, sest et Lee oli see müstiline tegelane ja siis see kuidagi jättis selle müstika nagu alles. Ja siis see kuti armumine temasse või üldse kõiks tutvumine, see oli kuidagi nii äge oli lugeda, et ma ei saa tast mitte midagi, nad ei saanud vahepeal, ma ei saanud ka mitte midagi vahepeal aru, aga nagu miks ma mõtlen tast kogu aeg või nagu siuke hästi siiras tundus, aga samas oli jälle tore, et siis tuli jälle mingisugune peatükk, mis oli Lee vaatenurgast, mis natukene avas seda, miks Lee käitub nii, nagu ta käitub ja näitas seda poolt, mida me veel ei saanud läbi kuti silmade näha, sest et palju oli müsteeriumeid, millest kutil alguses aimu ei olnud. Et mulle väga meeldis see, kuidas see raamat oli üles ehitatud nagu tegelaste kuidagi siis nii-öelda vaatepunkti näitamise osas. Ja see raamatu siis sisu. Mis seal siis juhtus? Kutt läks talvevaheajaks oma vanatädi juurde, kes oli olnud väga suur staar ja nüüd jäi paikseks rõuges.
sest et talle lihtsalt nii väga meeldis rõuge. Ja siis, kuna Kuti EMS-il oli mingi uus peika ja Kuti tahtnud seal kodus olla, siis ta oli mingi, et okei, ma lähen terveks vaheajaks vanatädi juurde. Keda ta ei olnud näinud väikselt peale, üle 10 aasta kindlasti. Nad ei olnud ei käinud läbi. Jah. Ja bussis Kuti jäi magama, nägi und, päästis unes ühe tüdruku, tuli bussi pealt maha ja päästis täpselt samast tüdruku päriselt. Mis oli esimene koht, kus ma olin nagu mingi okei. Leel oli nii ükskõik. Lee oli väga mean. Ta mingi esimese 10 lehekülje juures andis Kutile põlvega munadesse niimoodi, et vennal oli lihtsalt. Igatahes ja siis ta läks sinna vanatädi juurde, tuli välja, et Lee elab kõrval majas neil ja vahepeal tundus, et toimuvad mingid veidrad asjad, Lee päästis mingid valget lindu, kõik rääkisid temast väga elavalt, samal ajal kui Kutt oli nagu mingi, mis selle linnuga on, mis kuradi veidrikud. Ja siis käidi mingid vett jagamas, mingid vett viidi lihtsalt inimestele, kuidagi väga kahtlased. Ja lihtsalt naljakas oli see, et nagu kõik üritasid alguses, et et ärme Kutile räägi, et ta on nagu võõras või et kas me saame talle veel rääkida, aga teda võeti igale poole kaasa. Nagu absoluutselt kõikidesse kohtadesse, kus toimus mingi suspicious thing, siis teda võeti kaasa. Et ma ei tea, võib-olla teda siis lihtsalt ikkagi vaikselt sokutati sinna maailma. Me ei hakka täpselt rääkima selle sisu osas selles suhtes, et mis seal toimus, aga seal olid kaarnad, kes said muutuda inimesteks, erinevad Kutile lähedased inimesed olid ka kaarnad / inimesed, leiti perekonnaliikmeid, kaotati perekonnaliikmeid ja selline allmaailma müstilised olevused tahtsid võtta üle siis seda nii-öelda ühte osa sellest maailmast või muuta mingeid jõudude vahekordasid. Ja nagu fantaasiaraamatutes ikka, siis toimus ka siuke väike lahing. Vana hea lahing, heited. Ja nagu need mütoloogilised asjad olid hästi seotud Eesti mütoloogiaga ja nagu meiega, et see ei olnud, et ei olnud nagu sellised asjad, mis ma ei tea, võib-olla mingi Loch Ness Monster või mis iganes asjad, et need ei olnud, et võetud mingid müüdid kuskilt Kreeka raamatutest või mütoloogiast ja siis pandud Eestisse, vaid asjad, mida meie peame ka pühaks. Kaarnad ongi Eestis nagu Eesti mütoloogias väga olulised või nagu puudes olev vägi on meie jaoks väga oluline aspekt meie mütoloogias ja seda oli kuidagi väga lahe lugeda ja see, et see toimus nagu Rõuges või oma Lõuna-Eestis. Ja minu tekkis kohe tunne, et kõik peaks hakkama mingeid nagu ekskursioone tegema mööda Rõuget, et näe, siin on kaarnapuu. Praegu sa seda ei näe, kollane majanees. Crazy Run, never mind. Ma tean küll seda. Klastajada. Et Grete, kui sa oled huvitatud meile tuuri tegemisest, siis me hea meelega tuleks. Väga-väga hea meelega. Ma olen Rõuges käinud korduvalt. Osa perekonnast elab Võrus ja sealkandis. Ja mind kohe nagu, ma hakkasin kohe mingi, okei, seda ma olen näinud seal ja see oli küll, aga mäletan nii täpselt, kas seal oli mingi joja või mul tekkis kohe, kui praegu ei oleks mingi talv, siis kohe sõidaks Rõugesse, kuigi see raamat toimub talvel. Aga see talv on siin kirjeldatud kui kuradi Alaska. Ja me mõistame Kuti tundeid, et vahepeal tõesti on Eesti talv kuradi Alaska. Aga mis mulle meeldis samamoodi, et see Eesti mütoloogia oli kuidagi, esiteks ta oli nii põnev lugeda ja teiseks oli siuke nagu äratundmisrõõm kogu aeg, et mingisugused, ma ei tea, oled lugenud või kuulnud hiiepuudest või mingid siuksed nagu snippetid ja siis see pannakse kuidagi sinna õigesse vormi ja maailma, et need kõik omavahel kokku jooksevad, et tõesti oli hoopis teistsugune tunne lugeda sellist fantaasiamaailma, et kuidagi tahaks nagu nüüd ma tahaks lugeda mingisuguseid legende või muistendid, okei, räägige veel, et mis siit nüüd veel tuleb ja nagu ma aru saan, siis sellest kaarnapuust eelnevates sündmustes on üldse mingisuguseid lohesid ja muid müütilisi vaimustusi tulemas, et päris
nagu põnev, ma ei ole Eesti sükest fantaasiat, eesti keelset Eesti kirjaniku kirjutatud seda sorti fantaasiat väga palju lugenud. Ka mina mitte, ma ei teadnud, et see isegi eksisteerib meil. Ma isegi täiesti ausalt, täiesti siiralt ütlen, et mul ei olnud õrna aimu ka, millest Kaarnapuu räägib. Aga kui me mõtlesime korra selle märtsikuu peale, siis ma ütlesin, kuule, emakeelepäev on reedel ja äkki võiks mingit eestikeelset raamat, nagu mingit eesti kirjaniku raamatut hoopis lugeda. Meile mõlemale meeldis see mõte ja siis ma olin mingi, meil on see jälgija Grete, kes tundub ülilahe ja tal on mingi raamat, et äkki võtame selle Grete raamatu. Ja selleks hetkeks, mul selle raamatu ostsime, ma teadsin ka ainult, et nagu mingi noorteraamat, fantaasia Lõuna-Eestis, mitte midagi rohkemat. Sa teadsid mulle sama, mingi noorte fantaasia, veits romance, ma nagu mingi sold. Ei, ma ei teadnud isegi, et veits romance, ma ei olnud isegi seda. Okay. Ma olin lihtsalt mingi noorte fantaasia, aga toimub Lõuna-Eestis ja siis ma olin mingi, proovime. Ja mitte, et enda seeliku saab kergitada, aga nagu üks parimaid otsuseid selle aastaga. Küll algas alles, aga. Me oleme märtsis, aga sammu 2 kuu parim otsus. Jaa, et kuidagi oligi see tempo hästi kiire ja sükest vahepeal kirjutasin sädele, mul on süge whiplash juba kõigest, et et sa jõuad nagu vahepeal oleks nagu Grete, anna mingeid hoiatusi, et anna mingi lause ette, aga pärast seda kõik läks pekki ja siis tulevad need asjad, mis pekki läksid, aga siis juhtus midagi ootamatut ja siis tulevad, sest ma vahepeal ma nagu olin lihtsalt mingi, ma saan aru, et see noortele inimestele mõeldud raamat, sest ma olen I am too old for this shit nagu lihtsalt. Wow, what a ride. Ja ei, see tõesti oli sõit ja nagu me ütlesime, siis Kutt Kaaren oli, no ütleme, et nagu mingi teisest päevast alates veits mitten. Reaalsuses ma arvan, et see oli juba esimesel päeval, sest nad kogemata seal maadlesid või mängisid mingi lumesõda ja siis keerasid, tal on suured rohelised silmad. Oota, kuhu mu mõtted lähevad ja siis oli tema roheliste silmadeni. Tahaks neid veel näha. Jaa, see oli suud kohe. Aga tal on suured rohelised silmad, kus on väikesed kuldsed träpsud ja ma lihtsalt mingi, issand eesti keel, sa oled nii ilus. Minul on ka rohelised silmad, kui keegi tahab minust rääkida nii. Minul on ka hallikas rohelised silmad. Aga igatahes Kutt Kaaren oli suht kohe smitten, ta oli nagu mingi okei. Lee ei olnud, kui me räägime nendest võngetest nende vahel, siis Lee oli nagu must kass, Kutt Kaaren oli kuldne retriever. Siuke rahulik. Jah, siuke hästi lojaalne. Tahaks olla su kõrval kogu aeg. Au. Aga to be fair, esimest korda, kui tuli Lee peatükk, mis nagu ei olnud päris alguses, aga ta oli ikkagi suht mingi esimeste päevade jooksul, siis tegelikult nagu sealt tuli väga hästi välja see, et see, kuidas Lee käitub ja see, et on siuke, teised kutsusid teda jääkuningannaks, et see ongi selline nii-öelda mask või front, et ta tegelikult tollel hetkel juba arvas, et et Kutt on nagu äge ja nagu, et tal ei olnud tegelikult alguses, nagu ei olnud seda hetke, et mingi nõmedik tuleb nagu, et see, et ta seda välja ei näidanud ja oli nagu tige tikker, see oli lihtsalt tema coping mehhanism ja see, kuidas ta eluga oli õppinud hakkama saama. Ja siis see hetk, kui ta esimest korda nagu veits oma valvsust Kuti juures maha lasi ja oli nagu, ta on nii rahulik. Ta teeb minuga rahulikuks. Tal on nii rahulikud silmad ja sa olid nagu mingi. Ja üks imelisi kohti oli see, kui Kutt oli mingi, ikkagi natuke võib-olla üritas ennast veenda, et tal ei ole mingeid tundeid, aga siis ta sai teada, et vastasvõistkonnast, mis ta oli, Kris, et vastasvõistkonnast Krisile meeldib Lee ja siis ta oli nagu, kuulge, mis selle Krisi ja Leega on? Ja kohe! ja siis oli mingi, ei ole midagi. Lee meeldib kõigile, aga Leele ei meeldi keegi, nii et me oleme lihtsalt sõbrad. Äge oli vaadata seda, et kuigi vahepeal läks väga müütiliseks ja mütoloogiliseks ja väga vanadest sündmustest rääkis ja siis kadus nagu mingisugune ajakontseptsioon siin raamatus ära, et see asi oleks võinud toimuda ka mingi, ma ei tea, 100 aastat tagasi selles mõttes, siis vahepeal viskas neid siukseid nagu teenage snippeteid sisse just mingi, mis järg see Krisiga on ja mingid siuksed nagu väikesed nagu okei, nüüd on ikkagi tiinekad nagu, see oli siuke mõnusad huumorit tekitav kõige siukse fantaasia keskele. Ja ikka päris mitu korda
ma lihtsalt kõva häälega naersin, kui ma seda raamatut lugesin. Minu lemmik lause, jalakad said jalad alla. Seal olid need puud. I love it so much. Seal olid need puud, jalakad tuleb välja. Ja neid kirjeldati nagu kuldseid retriivereid. Ehk siis nad nagu kippusid nagu uitama minema, nad olid hästi suured ja siis nad olid mega heatahtlikud, aga nad nagu tegid seda, mida neile öeldi, siis nad tahtsid hästi meele järgi kõigil olla. Ja siis nad läksid vahepeal nagu uitama ja siis lõhkusid mingi, no ühesõnaga tegid pahandust ja siis nad olid siukeste kivi nagu aiakeste sisse ehitatud, et nad ei saaks uitama minna. Ja siis pahad inimesed pätid siis lasid nii-öelda puud sealt vabaks ja siis nad hakkasid tuierdama ja siis tuli abipalve, jalakad on jalad alla saanud, siis ma olin nii segaduses alguses. Ja need puud, nagu kui üldse puu saab nunnu olla, siis need puud tundusid nii nunnud. Siis nad olid nagu kurvad, kui nad nagu said pahandada, et nad ei teinud nii, nagu neile öeldi, siis nad nagu tahtsid olla hästi head ja siis Lee sai ta niimoodi tagasi sinna nii-öelda oma aiakese sisse, et ta laulis ja tantsis neile ja rääkis nendega nagu väikest, tule nüüd siia, tule, lähme teeme mingi, vaata, kas sa saad selle kivi kõrgemale panna. Ja kes terve aeg kaasas käis ja veits tantsis oli nagu mingi, mis siin toimub? Ikka kutt, kes käis igal pool kaasas, mitte midagi aru ei saanud, liiga palju ei juurelnud sellele, see oli see üks teenage thing, et venna ümber nagu toimub kaos. Mingid linnud muutuvad inimesteks ja mingisugune ühe silmaga mingi kükloop on kuskil ja keegi mingi udu, mis röövib inimesi. Noh, ühesõnaga, magic is happening, mitte midagi aru ei saa, sest et keegi talle korralikult ei seletanud põhimõtteliselt peaaegu lõpuni välja. Ja ta nagu mingi wow. Ja aga ühelgi asjal ei ole tähtsust, sest et Lee. Jah, sest et Lee või siis aeg-ajalt see teenage angst, kus ta oli mingi, mind ei huvita tegelikult mitte miski. Ta tead ühes mis asjad. Jah, mu ema on nõme, isa ma ei tea, ema Peika on nõme ja üldsegist mu vanatädi ka ei käinud mul külas. Üks käsi loe. Ja siis natuke hiljem. Aga Lee. Lihtsalt. See tüdruk. Caps lockis. See tüdruk. See oli lihtsalt nii tore ja nagu see tõesti täiesti siiralt ei olnud nagu armastusraamat, aga lihtsalt neid toredad hetked olid nii armsalt kirjutatud. No ta ikka oli natuke armastusraamat ka. No, ja, aga ta ei olnud ainult armastusraamat. Ja seda küll, jah. Aga need olid lihtsalt nii toredalt kirjutatud, et nagu lihtsalt süda rõkkas rõõmust. Lee ja Kutt käisid ERMis, Tartus muuseumis ja see oli minu mälu järgi nagu esimene kord, kus Kutt nagu päriselt kuidagi oma peas ütles välja, et appi ma tahan tema juures olla. Ja siis ta olid seal muuseumis ja siis Lee näitas, tule ma näitan sulle midagi, kutsus ta mingisse teise saali kuhugi selle vitriini juurde ja siis Kutt oma peas mõtleb, et aga ma ei suutnud väljapanekut vaadata, sest mu ees kõndis see, kelle vaatamisest mul isu täis ei saanud. Ja ma lihtsalt mingi, kus mul need markerid on? Minu arust see oli see quote, mille ma saatsin ka sulle, kus ma olin mingi, ma ei saa seda endas hoida. Kutt Kaaren, so smooth. Väga naljakas oli see, et Kutt ja Lee said kuidagi endale poolteadmatult pool aega põhimõtteliselt telepaatiliselt. No ühesõnaga, lugesid nagu üksteise tundeid ja mõtteid ja kuidagi niimoodi tajusid hästi. Pigem Lee tajus kogu aeg, Kutt veits hiljem. Ta jah, nagu lihtsalt ei teadnud, ma arvan, nii palju asju. Ja siis, aga Kutt ka kahtles endas mingi, ma ei tea, mis ta minu vastu tunneb. Ja siis Lee iga kord, kui tema pea sai nagu mingi, kas temal üldse on minu vastu tunded, siis Lee oli umbes nagu muiga või. Mis ma pean veel tegema? Seda ei olnud siuke väga jutukas, et umbes tuleks ütlema. Aga Kutt saatis kogemata Leele SMS-i, armastan sind. Tahtis oma emale saata. Ja Lee oli nagu mingi, aitäh. Funny story. Kui minu esimene Peika ütles mulle, et armastab mind, siis mina ütlesin, nii tore. Ja siis ma ütlesin seda vastu 6 aega hiljem või midagi sellist. Aga ma olin alguses nagu mingi, nii tore. Aitäh. Sa oled nii armas. Ei, Lee tegelikult armastas, aga ta lihtsalt ei olnud siuke
kusjuures tema oli siuke huvitav karakter, et kui esmapilgul tundus, et ta oli maailma peale tige ja siuke külm võib-olla ja eemalehoide. Ja nagu negatiivseid emotsioone väljendus suhteliselt nagu kas nüüd suure sõna eest enamas see lihtsalt mingi kuradi tohman või midagi siukest. Intensiivselt jah. Siis nii-öelda neid positiivseid sõnu, ega ta neid väga niimoodi ei jaganud. Aga ta oli väga julge oma tegudes. Et nagu, kui kutt tõi nagu mingi kogemata läksin käega vastu, et äkki umbes nagu mingi Slea, mingi jah, võtame käest kinni, nagu no big deal. Kutt mingi umbes paanitseb oma peas, mingi oh my god, ta seisab mul nii lähedal, ma mingi suren ära siia, sest ta seisab mul nii lähedal. Slea nagu mingi okei, nii tore. See oli siuke huvitav nagu kombinatsioon, et kui ta tegelikult oli enesekindel, aga lihtsalt see, et ta ei tahtnud või ei osanud mingeid asju verbaalselt väljendada, ei tähendanud, et ta ei soovinud seda nagu füüsiliselt teha. Jah. Et see oli nunnu. Jaa. Kui te hakkasid raamatut lugema? Mida näplas lihtsalt? Kui te hakkate seda raamatut lugema, siis pange vaim valmis, nagu fantaasiaraamatutele kohane, eriti, et see on triloogia. Lõpp jätab väga palju rohkem küsimusi, kui on vastuseid. Me ei ütle teile, mis seal juhtub, aga siin oli üks väga hea see lause, mis fantaasiaraamatutes tihti lõpus midagi sarnast on. Mida paganat me nüüd teeme? Lihtsalt nagu ja that sama. sums up nagu what the fuck is now? Ja ausalt, meil oli sama küsimus iseenda kohta, kus selle, mida me nüüd teeme? Nagu. No pressure, Grete. Nii väga tahame teist osa. Ja minu ainuke lohutus. Funny thing, me nagu eraldiseisvalt, kollektiivselt, siiski täiesti eraldiseisvalt otsustasime, et me praegu ei loe Onyx Stormi lihtsalt sellepärast, et nagu 2 haiget aju ei jaksaks mingi 2 aastat ühe major cliffhangeri otsas kannatada. Ehk siis meil on lihtsalt nagu lootus, et Grete saab enne seda teine osa tuleb enne seda, kui tuleb Rebecca ja Russell. I have lost all my brain cells. Ja üks asi, mis oli naljakas, kui kaua see talvevaheaeg kestab? See oli lihtsalt mingis kohas, reaalselt vennad olid nagu mingi, ma ei tea, mis asju juba korraldab mingi, kas on võimalik olla armunud kellessegi, keda sa tunned alla nädala, mul nagu mingi bitch please, see ei ole praegu alla nädala, sa oled juba nagu mingi 80 hommik, lähed hommikul kell 5 hokit mängima, no nagu. Ja vahepeal tundus, et neid päevi oli väga palju, kuigi me korra arutasime, et kui kutt läks reedel bussiga sinna ja see tegevus toimus kuni pühapäevani, et see viimane tegevus, mis seal toimus, oli pühapäeva õhtu, lõuna, whatever. Siis no enam-vähem 10 päeva, et no okei. Aga jah, see kuidagi nii palju toimus ja kui ma panen selle perspektiivi, et see kõik toimus nagu 10 päeva jooksul. Ma oleks Lea või kutt, ma oleks lihtsalt nagu mingi aitab, ma tahan ära. Done. Ja selles mõttes küll, et et kui me räägime siin mingitest ma ei tea, Akotarist või mingitest sükestest suurtest fantaasiasarjadest, siis aeg-ajalt mõned asjad toimuvad 100 aastate vältel, aga ikkagi me räägime nagu mingitest suurtest ajavahemikest, et see aasta ja eelmine aasta ja siis meil on lihtsalt mingid vennad iga päev lihtsalt midagi, nagu ma ei tea, kuidas kutt üldse terve mõistusega oli, vend läheb nagu maale, mingi tunne kedagi ja siis järsku mingi linnud muutuvad inimesteks ja mingi. Ja ta on lihtsalt nagu mingi, cool, sa oled mu onu või? Lahe. Okei. Enne sa olid Kaaren ja nüüd sa oled. Lihtsalt nagu ehe näide, nagu vend läheb, ta magas, ärkab ülesse, mingi veider hääl on, avastab, tema voodis on must linnupoeg. Ta on nagu mingi, fun. Avastab, ta saab rääkida selle linnupojaga. Fun. Okei, linnupeal oli kõhtu, toidab teda. Avastab, et linnupoeg on järsku 2 korda suuremaks kasvanud. Fun. Ma olen liiga väsinud, räägime homme sellest. Paneb ta enda kõrvale voodisse magama ja läheb lihtsalt nagu magab edasi. Ja aga see tundub nii selline asi, mida üks teismeline poiss teeks. Sest ma kujutan ette,
et kui minu 16-aastasel vennal oleks midagi sellist juhtunud, siis ta oleks lihtsalt samasugune. Võib-olla ta oleks mingi hetk mulle kirjutanud ja olnud nagu mingi, sa tead midagi nendest varestest või? ja kutil ei olnud kellelegi kirjutada, nii et. Jah, nii et nagu see kuidagi arvestades seda, millised teismelised on, siis see tundub nii realistlik, et eriti nagu, kui see kõik juhtuks tüdrukuga, siis ma never ei usuks seda. Ja. Aga, sorry, stereotüübid. Teismelised poisid, jah. Ma olen nendega üles kasvanud, ma olen neid kasvatanud, ma näen, jah. Aga see selles mõttes nagu toimis, et ma arvan, et kutt oleks lihtsalt hulluks ära läinud, kui ta igale poole seal nädal aega veeti, ma ei tea, kuhu kohtadesse, et oleks veel nagu actually mõtelnud ka juurelnud nende asjadele. Kuti peas oli kogu aeg see mingi Kuldvillaku soundtrack lihtsalt. Või siis Fun fact teile, kui te ei teadnud, siis me oleme kõige naljakamad inimesed, keda me kahekesi teame. Nagu kui mina peaks valima kõige naljakam inimese maa peal, siis see olen mina. Mis ta sa valid enda? See ei vastus ei olnud see, et siis ta valib minu. Ei, mina arvan, et see on üks mu parimaid omadusi, et ma olen hirm naljakas. Ja mina arvan, et üks minu parimaid omadusi on see, et mind on hullult kerge naerma ajada. Pleasure doing Pleasure. Rõõm on kahepoolne. Ja, aga igatahes see raamat kindlasti ei ole kõigile, et sul peab ikkagi mingit siukest fantaasiasoont olema, et sulle midagi meeldiks siukest lugeda. Sa pead olema valmis selleks, et sa loed ikkagi noorte raamatut, et aeg-ajalt on teismeliste mõtteid ja see esimene armastus on natukene siuke. Ma ei saa öelda lihtne, ma isegi ei arva üldse, et esimene armastus on lihtne, aga ta on siuke natuke naiivne või siuke. Ja ta ongi kiire ja nagu kiire ja esimene armastus ongi nagu, see põlebki hästi ereda leegiga ja ilmselgelt, kui sa tunned esimest korda neid tundeid, siis need ongi nii suured, kui sa esimest korda elus tunned seda tunnet, siis sa oledki nagu mingi, sa tahad plahvatada sellest tundest. Suvanekaarnen. ja ma just rääkisin Itiga ka sellest, kuidas mind meeletult häirib, kui näiteks mingid noored või lapsed ütlevad, et mina armastan teda ja siis täiskasvanud on mingi, sa isegi ei tea, mis armastus on. Aga sellel hetkel see on selle lapse või noore jaoks kõige suurem tunne, mis ta tunneb. Ja sama oli nagu Kutil ja Leel, et need olidki nagu, nad ei olnud enne selliseid tundeid tundnud nagu, ja muidugi me armastame enda vanemaid, pere, sõpru, aga see ei ole see, nagu see oli esimene kord tunda mingist romantilist tunnet ja see lihtsalt, see panebki nagu lihtsalt teeb peas soodaks. Kutt arvas iga mingi 3 lehekülje järel, ta saab infarkti lihtsalt sellepärast, et mingi oh my god, Lee istub mu süles, oh my god. Minestan ära kohe. Jaa. See oli nii armas. Ma loodan, et keegi on oma elus ka mõelnud, et kui ma seisan nende lähedal, et siis saavad infarkti. Mina. Oot, et ühesõnaga, miks ma ütlen ühesõnaga? Kui te ei ole veel aru saanud, siis see on ametlikult mitte raamatutotside podcast, kuidas see lõppes, vaid see on Kutt Karini fänklub. Absoluutselt. Nagu tahan neid silte teha. Me peame särgid tegema. Lihtsalt see nimi on nii lahe. Kutt Kaaren. Teised on mingi Leia, Riina ja Ots ja süksed, tavalised Eesti nimed. Eerik. Ja meil on Kutt. 2 Eesti nime. Aga mis ta perekonnanimed on? Kutt ja Kaaren. Ja ta perekonnanimi? Ma ei mäleta. Ma ei ole kindel, et seda ütles ka siin. Kutt, kelle teine eesnimi on Kaaren. Jah. Grete, kas tal on perekonnanimi? Ja, you really want to know. Ja kui see on siin kirjas, siis lihtsalt ütle, et lugege paremini. Ära muretse, me oleme seda raamatut veel. Ma olen seda lõppu juba mingi 3 korda pidanud lugemas, ma nagu, oda. Ma loen korra veel. Aga see on tõesti siuke raamat, mida me tahaks, vähemalt mina tunnen, et ma tahaks varsti korra uuesti lugeda, lihtsalt, et nagu paremini seedida ja nagu kõiki detaile tähele panna, sest ma olen täiesti veendunud, et kuna ma selle ühe õhtuga ära neelasin, siis mul tegelikult jäi nagu mingeid detaile märkamata, mida ma nüüd järgmine kord loen ja olen nagu mingi oota,
okei. ja ma ka mingeid asju tulin tagasi mingi oot ja mina olen väga, noh, kuna ma tavaliselt loen Kindlis ja Kindlis on search'i võimalus, siis mina väga tihti kasutan ette lugemiseks, aga ka tagasivaatamiseks, et kui mul on tunne, et ma mingi asja olen kuidagi kahe silma vahele jätnud ja siis mul oli mingi nimi oli, ma hakkasin mingi hetk aimama, tahasin ette öelda ühe tegelase staatust, et kes see võiks olla ja siis ma otsisin seda mingi, kus see nimi oli, ma tean, et ma olen seda nime siin kuskilt lugenud, kus see oli ja see võttis nii kaua aega, nagu lihtsalt search nuppu oleks vaja. Ja ma lugesin küll mingeid, kasvõi mingid kõige esimest sissejuhatust lugesin mitu korda, et päris palju detaile, mis tegelikult juba nii-öelda said kasutuse või rakenduse siin raamatus, aga päris palju oli siukseid asju, mida mainiti ja mis tundus nagu kind of important, aga see veel ei, nagu ei jõudnud kuhugi, et see nagu jäi niimoodi, et suht suure tõenäosusega siis on järgmises raamatus seda infot vaja. Nii et ma näen ka, et kui mitte enne, siis enne järgmise osa lugema hakkamist ma tahaks nagu uuesti läbi vaadata. Jah. Ja nagu ikka, vabandust, väike reket. I can. Nagu ikka, siis me valime raamatule ka Taylor Swifti laulu. Ja nagu ikka, me ei saa hakkama ühe lauluga. Lee ja Quit olid meie jaoks Taylor Swifti Enchanted. Taylor Swifters. Lee ja Quit olid meie jaoks Taylor Swifti Enchanted, eriti see, kui Quit uuris Chrisi kohta ja nagu oli mures, et äkki Leele ikkagi meeldib Chris. Please don't be in love with someone else. Please don't have somebody waiting on you. Nagu esimene armastus, et sa lihtsalt näed ja sul on nagu wow. Nagu sa vihka mind praegu, aga wow. Tule sa lähemale. Quit oli veits see, et nagu mingis sarjas või mingis raamatus veel, et don't be mean to me, I like that. Natukene oli, jah. Ja see fantaasia või nagu üldine raamatu vibe, me mõtlesime, et on Taylor Swifti Marjorie. Mitu olulist punkti. Esimene on, et never be so kind, you forget to be clever, never be so clever, you forget to be kind. Ehk siis mitte paljastades mingeid olulisi kohti sisust, aga headus on oluline, aga alati peab nutikas ka olema. Ja what died didn't stay dead. What died didn't stay dead. Hopes are up, Grete. Pall on sinu väljakul. Punkt. Rohkem ei ütle. Jah, igatahes siuke see Marjorie laul on ka selline nagu armastust täis ja justkui austusavaldus kallitele ja lähedastele ja see raamat oli ka hästi palju mitte lihtsalt nagu kahe noore vahelist armastust, vaid nagu kallite inimestega koos erinevate asjade tegemist, vahet ei ole, kas see on hokimäng, jalakapuude paika saamine, mingite muude müütiliste tegevuste tegemine, aga lihtsalt see, et sa oled koos nende kallite inimestega ja sa hindad seda, et sa saad nendega koos olla. Ja just see nagu pererolli tähtsus, et tegelikult nii Kutt kui Lee tundsid ennast suhteliselt üksikuna, et ühel ei olnud pere ja teisel oli pere, aga mitte nagu sellises konditsioonis, nagu ta oleks tahtnud. Ja siis nad tundsid ennast üksikuna ja siis kuidas tegelikult see raamatu vältel nad nagu leiavad endale selle pere ja nad hakkavad aru saama, miks see on oluline ja need nagu välja ütlemata tunded saavad ikkagi nagu sõnastatud ja kuidagi läbi elatud ja see siuke austus oma vanemate, mitte nagu otseselt lapsevanemate, aga enda eelkäijate osas, et siuke selline üleüldine hõimluse olulisus käis läbi ja oli olulise tähtsusega. Et Marjorie kuidagi kannab täpselt samasugust õngu, et need vanaisad ikkagi teadsid midagi. Ja. Teadsid ka seda, et Leed ja Kutti peab igale poole koos saatma. Lee vanaisa olemas lihtsalt mingi, võta Kutt kaasa, ära mine üksi. Lihtsalt kõik olid nagu, võta Kutt kaasa, ma arvan, et Leel oli mingi kolmandaks Lee oli lihtsalt mingi, ma saan ise ka.
ja vanaisa mingi, jaa, aga ma ei taha, et sa üksi läheks. Ja siis Lee tassimas mingit rasket kotti ja kutt olemas. Ma võin selle võtta. Ma saan ise ka. Ja kutt oli mingi, ma tean, et sa saad, aga sa ei pea. Kõige esimene asi, mida ma highlightisin, oli täpselt, et muidugi suudad, vahel lihtsalt on mõistlik abi vastu võtta, kõik ei pea ise tegema. Ja ma olin lihtsalt mingi mic drop, lihtsalt 16 vend tuleb mingi. Ja. Vaga vesi, sügav põhi. Jah. Me loodame, et see kõik, kui te ei ole veel lugenud Kaarnapuud, siis veenist teid seda lugema. Järgmine kord näete meid meie Kutt Kaaren fänniklubi särkides. 101% tuleb ära. Selle kohta ei ole minu arust liiga palju fanarti, nii et kunstnikud joonistage palun, lugege ja joonistage. Ja, sest et siin kirjeldas mitte liiga palju, sest tegemist on noorteraamatuga ja nad ei viitsi lugeda nii pikki kirjeldusi, aga päris hästi kirjeldas mingisuguseid mingid maagilisi tegelasi ja kohti, et kellel vähegi on, minul ei ole, oskusi kas arvuti taga või paberi ja pliiatsiga, siis väga äge oleks mingisuguseid fanarti ja mingisuguseid kujutusi näha. Ja ma just praegu mõtlesin, me peaks tegema. Grete, meil on ikkagi vaja Kutt Kaareni perekonnanimes, me saaks jersey'd endale teha. Jah. Huvitav, mis numbri all ta mängis? See episood on lihtsalt meie väljendamas enda mõtteid Gretele. Teised kuulajad, te olete ka väga kallid, aga nagu see episood on lihtsalt specially for Grete. See on nagu voice message. Kallis Grete. Vot nii, ühesõnaga lugege Gretet ja lugege Kaarnapuud ja üldse Eesti kirjandust. Ja kui teil on veel mingeid soovitusi, siis me oleme väga suured fantaasialugejad. Nagu fun, kui sinna viskab mingisugust sõprust või perekonda või armastust, mis iganes juurde, et siukest Eesti fantaasiat hea meelega loeks veel. Kui kellelgi on mõni soovitus, siis hit us up. Ja nüüd aprillikuu juurde. Jeesus. Meie soe soovitus on aprillikuu raamatud mitmuses vahele. Ärge nagu... Ma ei tea isegi, kas me nagu ütleme teile, mida me loeme. Võib-olla me ei ütle. Ma ütleme žanri. Ja me ütleme žanri ja võib-olla nagu mingi lihtsalt ühe mingi näite, et te saaksite aru, miks me ei... Kuna aprill on naljakuu, siis me otsustasime, et meie tahame ka pulli teha ja me võtame enda žanriks sellise asja nagu inanimate erotika. Sentient erotika. Sentient erotika, jah. Võib-olla selle üks kõige tuntumaid näiteid on raamat Unhinged, millest me kindlasti räägime. Aga me oleme juba praeguseks, aga loeme veel erinevaid näiteid, et arutada sellest, miks ja kas see žanr on oluline, mida see kirjandusele annab ja lihtsalt miks seda üldse, lihtsalt miks. Ja lihtsalt naerda. Jah. Because why not? Nii et järgmiseks korraks ei pea ette valmistuma, lihtsalt olge valmis naerma. Ja nagu lihtsalt ettehoiatuseks siis Säde ütles mulle täna esimest korda, et ühe raamatu kohta, et see on esimene raamat, mida ma ei taha oma kuudriitsi panna. Ma olen kõik ülejäänud pannud ja ma olen neile märkinud juurde research purposes. Research purposes. Igatahes, thanks vaatamast ja tšau. Olge musud, bye!